Vam Xab tuag mus ua tsov. Zoo siab thiab nyob zoo thiab tsoom phooj ywg, tsoom viv tsoom ncaus, tsoom me nkauj muam nraug nus. Hnub no peb rov qab los hais ib zaj me dab neeg hais tias Vam Xab tuag mus ua tsov. Es nej ho sib cog nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib mus rau thaum xaus seb yuav txaus ntshai li cas li twg na. Puag thaum ub muaj ib nkawm niam txiv hu ua Vam Xab no. Ces Vam Xab thiab niam Vam Xab nkawd txawm sib yuav tau li tsib lub xyoos xwb, nkawd kuj muaj li peb tug me nyuam lawm. Nyob rau yav ntuj thaum ntawd mas muaj muaj dab tsov muaj poj ntxoog kawg nkaus li. Ces cas muaj ib xyoos Vam Xab txawm cia li mob mob ces Vam Xab tuag lawm. Tshuav niam Vam Xab nrog rau peb tug me nyuam nyob xwb. Ho kuj muaj ib nkawm niam txiv thiab nyob rau ntawm Vam Xab lawv lub zos no. Nkawm niam txiv no nws kuj laus, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv lawm, thiab ho tshuav ob tug tub uas tsis tau muaj nyab. Tus hlob muaj li 12 13 xyoos, ho tus yau muaj li 10 xyoo ntawd. Ces xyoo ntawd nkawm niam txiv laus no nkawd muab tau mov nplej tshiab los noj, nkawd yuav tua npua noj ntxuag mov nplej tshiab. Ces leej txiv thiaj hais rau ob tug tub uas tsis tau muaj nyab ntawd tias kom nkawd sib ua luag mus raws niam tais thiab dab laug tuaj nrog lawv noj mov nplej tshiab thiab tuaj nrog lawv pw ib ob hmo tso. Ces hnub ntawd leej niam thiaj qhwv ncuav ib hnub rau nkawd ntim noj taug kev tuaj mus. Ntim tau ces hnub tag kis sawv ntxov ntawd ces nkawd ob kwv tij txawm tuaj mus raws niam tais thiab dab laug lawv rau puag tim lawv zos lawm. Tus tij laug ces sia kiag rab riam rau ntawm duav ua luag tau ua luag thiab nqais lub ntais kom ib chim tsaus ntuj tau rauv taws nte xwb. Ho tus kwv ces nqa kiag lub hnab ntim cov ncuav txaum puab ntawd, ces nkawd txawm tuaj mus lawm. Thaum ntawd niam tais thiab dab laug lawv mas nyob deb deb kawg nkaus li, tuaj ko taw mas yuav tuaj li ob hnub ib hmo ntawd mas thiaj txog niam tais thiab dab laug lawv. Ces nkawd ob kwv tij txawm tuaj tuaj ib hnub, yuav tsaus ntuj ces txawm tuaj txog rau ib lub kwj ha. Lub kwj ha ntawd mas ib tug dej txij li qab hauv caug los yog plab hlaub ntawd ntws raws txoj kev mus ib nyuag ntu thiab. Ces nkawd txawm tuaj txog rau lub kwj ha ntawd ces tsaus ntuj zuag lawm lauj. Tsaus ntuj zuag lawm ces nkawd taug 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 tus kwj ha ntawd mus ntab plaws rau sab tid xwb ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lawm. Nkawd mus tsis tau ces tus tij laug thiaj hais rau tus kwv tias, Ob kwv, tsaus ntuj ces wb tsis pom kev mus ces hmo no wb pw no na, es tag kis wb mam li mus dua. Ces tus kwv txawm hais rau tus tij laug tias, Ub tij, tej no los hav zoov loj loj, wb tsis tau luag ces wb taws tsau es maub mus kom txog puag nraum zos mam li pw nraud. Ces tus tij laug tias, Ob, tseem mus lawm nraum zos li cas na? Qhov no lawm nraud tseem tshuav ib nyuag qhov deb tsawv thiab. Yog wb mus txog nraud los cov neeg nraud yeej pw tag lawm, ces wb pw no es tag kis mam li sawv ntxov mus xwb. Ces nkawd txawm pw rau ntawd. Nkawd mus lob tsuag tsuag tau ib co taws los rauv ces nkawd rauv taws cig ntsaj thuav ces nkawd mam li thau ncuav los noj. Noj noj ncuav tsau ces nkawd mam li kho chaw ntawm ib sab ntug cub ntawd ces nkawd pw rau ntawd lawm. Nkawd pw pw ib chim ib tag hmo li 11 12 moo ntawd cas txawm hnov kwm dej nrov plig plog plig plog pem nkawd qub qab tuaj ho hu hu puag pem tuaj thiab. Hu tias, Ob yawg, neb dua twg lawm os? Tos kuv thiab os, ob yawg. tos kuv thiab os. Cas pheej hu hu li ntawd puag pem nkawd qub qab tuaj ces nkawd ntshai ntshai kawg nkaus li los nkawd tsis pom qab ua cas ces nkawd txawm thau rab riam los tuav ntawm tes xwb. Lam thau riam los tuav ntawm tes xwb los ntshai ntshai tshee tshee mas ib ce mas tshee hnyo xwb na. Ces cas hu hu thiab kwv kwv dej los ze zus ze zus nkawd ces nkawd nyob twj ywm. Thaum no nkawd lub qhov cub los yeej tuag lawm thiab tsuas tshuav cov niag ncaig thiab cov tw taws liab pluj pliv lawm xwb. Ces nkawd nyob twj ywm mloog xwb cas hu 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 los txog ntua rau ntawm nkawd ces txawm hais rau nkawd tias, Ob yawg, neb nyob no xwb sav, ua cas kuv hu neb ntev tag npaum neb tsis teb kuv li? Ces nkawd txawm saib na, ub, ib tug txiv tsov mas loj loj tag kev. Nkawd teb tias, Wb pw no xwb, wb hnov, wb xav tias ntshe tsis yog koj hu wb no wb thiaj tsis teb. Ces niag tsov txawm hais rau nkawd tias, Sawv los, sawv los rauv taws peb zaum tham pem es hmo thiaj tsis ntev ntev. Neb txhob ntshai kuv na, kuv yuav tsis ua li cas rau neb, kuv los nyob pem neb lub zos pem thiab es kuv yeej tsis ua cas rau neb li. Ces nkawd ua tsis tau tes, nkawd txawm sawv rov qab los rauv taws. Lawv rauv taws cig ntsaj thuav ces hmo no lawv zaum tham pem ib hmos. Niag tsov txawm nug nkawd tias, Ob tug kwv, ua li neb yuav tuaj mus dab tsi? Ces nkawd hais rau niag tsov tias, Ob, twb yog peb yuav noj mov nplej tshiab es wb niam thiab txiv nkawd kom wb tuaj mus raws niam tais thiab dab laug lawv rau puag tim lub zos tid tuaj nrog peb noj mov nplej tshiab. Ces niag tsov hais tias, Neb mus tsev, neb mus pom kuv tus poj niam no ces neb pab hais rau kuv tus poj niam hais tias kom lawv cov niam tub txom nyem tshaib nqhis qhov twg los kom lawv hu es kuv mam li nrhiav los rau lawv no na. Nyaj neb paub kuv poj niam pom hu ua niam Vam Xab no. Ces nkawd tias, Aw, wb mus ces wb mam hais rau. Ces hmo no lawv tham tham ib hmo yuav kaj ntug ces niag tsov hais tias, Ob tug kwv, neb txhob maj los mus na, neb nyob tos thaum twg tshav ntuj tuaj ziab lub nra lub tiaj no tag mas neb mam los mus os. Nkawd tias, Aw. Ces niag tsov los mus ua ntej lawm ho nkawd nyob nyob pom kev ces nkawd txawm muab ncuav los noj tag. Ces nkawd tuaj mus lawm thiab. Nkawd tuaj ntxeev hlo lub roob ntawd sab nraum no, ces kuj muaj ib lub zos pob thawj nyob rau sab nraum no thiab. Ces nkawd noj ncuav tag nrho xwb nkawd txawm tuaj mus lawm. Nkawd tuaj tuaj ntxeev hlo lub roob ntawd sab nraum no, twb tuaj ze zos pob thawj tsawv lawm. Cas nkawd txawm pom dheev niag tsov kwv ib tug poj pob thawj los mus lawm ces niag tsov los pom dheev nkawd ho nkawd los pom dheev tsov. Ces niag tsov hais tias, Ub, neb ob tug ntsej muag ntawm neb na, kuv twb hais tias kom neb txhob maj los, neb tos kom tshav ntuj ziab nra tas tso neb mam los no ne, cas neb txawm siv los txog ntawm neb lawm? Ces nkawd thov thov tias, Ub, koj txhob ua li cas rau wb na, wb los maj maj ke thiab ces wb thiaj li tuaj mus lawm. Es koj txhob ua li cas rau wb, wb mam li tsis ntaus nrov rau leej twg paub. Ces niag tsov tias, Yog li mas neb tsis yeem qhia leej twg paub no, yog neb tseem qhia hais tias neb pom thiab ntsib kuv ces kuv yuav muab neb ua kua txob kiag na. Nkawd tias, Aw, wb mam tsis qhia. Ces niag tsov txawm kwv niag poj pob thawj rov qab los mus lawm, ho nkawd dhau rau tim zos pob thawj lawm. Nkawd mus tshwm plaws tim zos pob thawj xwb cas pom pob thawj mas dhia vig voog tuaj, tus nqa riam nqa phom nqa txuas los muaj li. Ces cov niag pob thawj thiaj hais rau nkawd tias, Ob, ob tug me tub, tag kis no tsov tom peb ib tug ntxhais lawm, es ua li neb tuaj ne, neb puas pom thiab neb puas ntsib? Nkawd mas yeej pom, tab sis nkawd ntshai tsam niag tsov ho ua li cas rau nkawd, ces nkawd txawm dag cov niag pob thawj tias, Ob, wb tsis ntsib thiab wb tsis pom, es ua li tsov tom nej ib tug ntxhais los? Pob thawj tias, Tag kis no na, lawv sib yaum tuaj mus nqa dej no ces tuaj txog tom ntug zos no ces tsov cia li tom ib tug lawm, es peb tseem tuaj mus caum na has. Ces cov niag pov thawj txawm khiav vij voog tuaj mus caum niag tsov qab lawm, ho nkawd ces txawm dhau tuaj hla lub zos pov thawj ntawd tuaj mus lawm. Nkawd tuaj tuaj ib hnub, hnub no ib hnub tsaus ntuj ntais, qaib twb nce chaw pw zom zaws lawm ces mam tuaj txog rau niam tais thiab dab laug lawv zos. Nkawd tuaj txog nkawd mam hais rau niam tais dab laug tias, niam thiab txiv nkawd kom wb tuaj raws nej es mus nrog peb noj mov nplej tshiab no. Ces niam tais dab laug los kuj hais tias, o, ob tug me tub, deb deb kawg li, tab sis neb tuaj hais ib zaug lawm ces mus los kuj mus mas. Ces hmo no lawv pw ib hmos tag kis lawv thiaj li cuab tib ntxo rov qab tuaj mus lawm. Thaum lawv tuaj los lawv kuj tuaj pw ib hmos tom kev thiab kuj tsis ntsib tsis pom dab tsi. Ces nkawd twb tos niam tais thiab yawm txiv tuaj noj mov nplej tshiab tag twb rov qab los mus tsev lawm ces nkawd mam li ntsib niam Vam Xab ces nkawd mam tham rau niam Vam Xab hais tias, hnub i wb ntsib koj tus txiv es koj tus txiv kom wb los hais rau koj, yog nej cov niam tub txom nyem qhov twg tshaib nqhis qhov twg los kom nej hu es koj tus txiv mam nqa los rau nej no na. Ces hais li ntawd rau niam Vam Xab tag tau ob peb hnub tom qab, niam Vam Xab txawm nroo nroo rau cov niag me nyuam hais tias, ob, me nai, cas nim nqhis ib qho nqaij, koj txiv nyob qhov twg cas tsis nqa ib qho los rau peb noj ne? Hnub no nroo nroo li ntawd tag ces ib chim lawv pw ib hmos, tag kis sawv los niam Vam Xab saib pem txee cas muaj ib ceg npua loj loj nyob rau pem, ces niam Vam Xab thiaj muab los hau rau lawv cov niam tub noj lawm. Tau ob hnub tom qab niam Vam Xab txawm rov qab nroo nroo rau me nyuam tias, ab, me nai, cas koj daim nyias ntuag tag khaub hlab tag li, koj txiv nyob qhov twg tsis nrhiav ib daig los kuv thiaj tau ev koj ne? Hnub no nroo nroo li no cas ib chim tsaus ntuj lawv pw ib hmos, tag kis sawv los ib daig nyias tshiab tshiab ho tais zoo zoo nyob rau ntawm lawv hauv ncoo txaj thiab. Ces niam Vam Xab txawm khaws daim nyias ntawd los ev me nyuam lawm. Ces ntu no mas niam Vam Xab nroo hais tias nqhis nqaij no los pw ib hmos tag kis ces nqaij yeej nyob rau pem txee, ho txawm nroo hais tias ntshaw yam no, ntshaw me khaub ncig khaub ncaws, ntshaw pam vov lev pua no los pw ib hmos tag kis, ces yam niam Vam Xab nroo nroo ntawd ces yeej nyob rau hauv lawv tsev li na. Ces los tau ib ntus tom qab no ces Vam Xab txawm mus tom ib tug phaw nyuj nyob rau puag tom Hmoob lub zos. Ces Hmoob mus muab phom tua raug Vam Xab tuag lawm. Cas muaj ib hnub niam Vam Xab xaws xaws paj ntaub ntawm qhov rooj ces nws txawm tsaug tsaug zog ces nws txawm mus pw. Nws nyuam qhuav mus qhau cev pw kiag xwb cas nws txawm ua pw tsaug zog looj hlias xwb cas nws txawm ua kiag npau suav pom ib tug me nyuam ntxhais me me hnav ib ce khaub ncaws Hmoob qub tsawv plaub hau ntev ntev khiav khiav los nyob kiag ntawm niam Vam Xab qhov rooj thiab hais rau niam Vam Xab tias, Es niam Vam Xab, hais rau koj paub os, nag hmo Vam Xab mus noj lawv ib hau zaub es lawv muab lawv tso nkawj plev Vam Xab tuag lawm na, es los hais li ntawd rau koj paub. Ces nws hais li ntawd tag nrho xwb nws txawm khiav khiav rov qab mus ploj ntais rau tom ntug kev lawm. Ces niam Vam Xab hnov dheev los ua cas tshav ntuj nrig, hnov qaib tsauj zom zaws pem tej qaum tsev, nram tej qab tsib taug tuaj xwb tsis muaj dab tsi. Ces niam Vam Xab txawm xav tias, Ab, cas kuv lam npau suav li no ne? Ces txij thaum ntawd los niam Vam Xab txawm nroo hais tias nqhis nqaij los tsis pom nqa los lawm, ho nroo hais tias xav tau yam no ntshaw yam tod los tsis pom nqa los lawm. Ces nws mam xav rau nws zaj npau suav tias, Ob, tau hnub ib kuv npau suav li ntawd ntshe niag Vam Xab raug luag tua tuag lawm lauj. Ces txij thaum ntawd los thiaj tsis muaj neeg nqa nqaij nqa khoom los rau niam Vam Xab lawv li qub lawm. Ho nyob li ntawm Vam Xab ces thawj thawj zaug yog dab tsov dab poj ntxoog los tos nws xwb ces nws tuag mus ua tsov xwb nws thiaj tseem nqa tau ub tau no los rau cov niam tub. Zaum no ces nws tuag zaum thib ob lawm ces nws thiaj los tsis tau lawm na. Es zaj dab neeg ces muab hais los xaus li no xwb. Txawm kuv hais tau tsis txaus ntseeg los muaj tej qho ho tsis txaus ntseeg los nej ho zam lub txim pub thiab. Txawm kuv zaj ho hais tsis thooj li tsis raws li nej zaj los nej ho zam txim pub rau kuv thiab nawb. Es ua tsaug rau nej tseem muab lub sij hawm los nrog kuv mloog thaum pib los txog rau puag thaum xaus no thiab. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau nawb.